Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah pakor beintaha cúkur, beci mana tarif. Allah rahám gorí, doya gorí, onárar muúntu bout din baade waz beriba dinor mazé házir gora faiyé. Foila cúrut Allah pakor cúkuriya, yar baade onárar beci cúkuriya, waz beriba dinor mazé lamba thaim dóri video wagera saiyó. Aijja en hodún tozkara goijjum, ze hotágun añárattún beci zoruri óiye solodde zomanar mazé. Ki hammún goillé añára Arkanor zobinot zegún zai faijjum, ortát dec faiyum, ar moronor baade jonnot faiyum. Ar ki hammún añárattú no gorá foribó, Allah mana goijjé héçe bútore kessú hotá tozkara goijjum. Video mazé simmaijjé de yíanolla cúkuriya, ar oinno oinno añárar musolman báiyaindóre share gorí diba video wá. Bout din bizi accílam, video lai no fari, ar onárar muhábbot, bálobaca, ador doya yiánore félai no fari. Endilla eggúa video onárar muúntu loiyóre aibolla beci deri ar arzu goijjí. Allaye rahám gorí doya gorí aná faiyé. E hotálla báiyain ókkol, video mazé ekka aste diri hoó foribó hotágun. Ebbe barir mazé hoiyúm, Kuran ar hádis foriyóre lamba waz dua goríbolla hono aiccí diyo no. Ar solodde zomanar mazé añárar maa boinain beca beci mori zargói, yíanolla beca beci zará mori giyé, taráre Allah fottí eggúa bái boinain beggúnore jonnot nosib gorouk. Ar zará añára duniyar mazé así, beggúnore Islam dórmor fóte solibálla buli toufik douk. Añárar bútore hoyekkán munafiki háraf kam añárar bútore góli giyói. Kintu foila cúrur bútore ekkán ham yían óilde ki, Allar ebadot. Ziyán no goillé, ziyán no goillé duniyai ahérat duniya no cánti. Añárattún morilé ze ziyát así, ekkán kobor zaga edde nái. En en maincé añára hodún endilla hodún manúic, añára bout dhoilla gofó mari, bout dhoilla añára hóraf ham gorí. Gof mari mani pura mani Islamor fóte hotá hoi, kintu gorá foittó de Islamor biruddí noi, Islamor fóte. Ki gorá foittó hoilé, añárattún beci ettefakor usile dóra foittó. Foila cúrut mazé Allah pakor hókum añára eri di félai. Ze ziyát así ammade, entu kessú hotá hoiyé maguttú. Lombor 1, ziyát así ammade, añárar bútore fitana dhoóñr, maramari, ebbaire ebbai dei no fara, córiyotor mazé, ene salam dua diya ín nái, endilla nomás dua fora nái, endilla zedún añárar bútore Allah tabaraka wa taalaye endilla eggúa musolman hásiyote musolman forisoy dite, zedún háram hoiyé híinore basibar nái, no basir, zedún hálal hoiyé híinore tuwai no dórir. Zendilla háram hána háram, hámani háram. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame endilla hádis córif mazé hoór, "لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام." Hodo uwá jisim jonnotot no zaibó, ze jisimor mazé porwac gorá giyé, fala giyé, geza diya giyé, háram geza loiyóre, háram hána loi. Ehón añára háram hána nile fagarai dóijji. Ene bebecá gorí misá hotá hoiyóre thiañ hamair. Héndilla, ene thiañ hamaidde, dheli thiañ hamaidde, héçe yó hoto dilla misá hotá hoóir. Héndilla bibinno dóronor zetodilla ham gorí thiañ hamair, híinore foila cúrut hálal hamanire háram hananir fóte félai di félai. Há foittó de hálal hána, háidde háram hána. Dheli dine dine ham gorí misá hotá diyan gola diyóre hánagun háir. Ekkán Allar hókum no manidde no manir fúañti fúañti afosor mazé báiye re báiye, kullu muslim ikhwa, añára ya kullu muslim zalem ói giyé. Allah adde Rosulor bedarif uldha. Añárattún musolman musolman bái bái ówa foittó de, keéngorí ore tará zulum gorí faijjum. Eggúa musolman dekíle ítare Mokkar Abu Jahilla dekí fán lage, kafer dekí fán lage, nauzubillah. Baáz zagar mazé eggúa endilla zodi fukkuillare fosím kuilla, fosím kuillare fukkuilla, yían añárar bútore beci foli giyé. Fukkuilla, fosím kuilla, Andainga, Buraidda, fálana, ui, si, ene, Monduwala, Rasidinga, Tambazaijja, fálana faijja, dosana faijja, ene, ek faijja manúic ar farar mazé gile, íba eggúa kafer dekí fán lage, baáz zagar mazé beggúne no óibo. Ín hoçé faiyó? Dórmor muhálef biruddé goríyore duniyair ahérat cánti faiba? No faiba. Foór né? No foór. Muúmikká faiba né? Allah zodi saá dile faiba. Hoótte Allar etaatot golile. Báiye báiye muhábbot gorá, dháiye dháiye muhábbot, ettifak nái dóri. Ek abase hotá tuli no fari dóri. Dháhar dece aziya ki gorér, añára ki gorír? Mok Borma dekíle duruttu duñri aái zaigói. Keén óiye de, imanor gairot giyé de kiyólla, háram hána háite háite. Onora saiyó, ze cíl toiyar goré, luwa toiyar goijjé de jinis ín, luwa jinis ówa foribó. Héndilla bañc, héndilla gas, ziín cis toiyari ó, geza loiyóre jinis ín bone de. Buijjó né? Añára de onora aziya Allar hókum no manite, no manite, no manite, no manite, aziya jihad goille mane dagoi. Asóle córiyotor mazé yián óile dhoóñr ham ar nái. Nomazor baade Allar hókum zedún asé foroz, yiánor bútore yián ekkán foroz. Yián ekkán foroz, foroz zedún hoiyí beggún forozor bútore yián foroz. Héndilla ham yián no gorí de no gorí, báiye báiye muhábbot sári di félaiyi, salam diya nái córiyotot. Héndilla salamor mazé beci faida asé, tukabburi zagói. Ene héndilla ohónkar fola adasona ziín asé beggún zagói. Báiye báiye mulakat óite musolmane musolmane salam dile hondilla faida. Salam diya uçí giyói, bála ham gora uçí giyói goi, héndilla hálal hamani há uçí giyói. Ar héndilla oçá átun nicá há, zuwa kéla, ei bari giyói goi. Sokka kéla, boñl kéla, falana kéla, dasana kéla, héndilla fori giyói dekki. Ó bái ókkol, añára beci dukkót mazé, ocántit mazé así de zobanat mazé ya. Solodde zobanat beci maa boin mori giyói. Lamba kessú hoitó aiccí de no. Bout din añárar video wagaira sór. Óittore onora buzí faijjó óibo. Aijja zará latto tará no buzíleyó. Islamor fóte dawot diya, Islamor fóte ham gora beggún lami zaibó. Ek awaze zodi añára córiyot mani dóile, beggúne zodi Allar hókumor tole goillí dóile añára decó faiyum, zagayo faiyum, cánti faiyum, koborot añáralla cánti óibo. Endilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoiyé, "إنما القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار." Kobor hoddé íba jonnotor bagano bonit fare, jahannamor gara bútottu uggwá gara yó bonit fare. Endilla tuáñr jisim yiánore duniyair mazé hálal geza loiyóre hábait faro. Hálal geza loiyóre zodi tuñí hábaiyóre, hábaiyóre zodi jisim yiánore dhoóñr goijjó de óile, روضة من رياض الجنة bonibo. Háram hamani, cúd há, misá hotá hoówa, gúc há, ene hín beggúne zanor, misá hotá hoówa yián córiyotot jaiz nái. Endilla falda mara jaiz nái, cúd há jaiz nái, ricúat há jaiz nái, doiya loiya duniya jahannami. Ene kiyamotor din endilla foolot dóil gorí uçíbo, duniyar maincé ottá óibo, cúd há ere yián. Hín beggún añára fottí ekzone fúnire ó zanire. Jisim manore zodi fakka goríyore zodi tuñí hálal hamani loiyóre hábaiyóre jisim dhoóñr gorí faijjó de óile Allar hókum mani روضة من رياض الجنة kobor íba bonibo. Zodiyó solidde héndilla gorí zodi solat tákile, añárar kobor zibá asé, híba añárare dibo de kobor uggwá, حفرة من حفر النار. Eggúa jahannamor gara bonibo, dile mottor maramari cúru, címa nái, jahannamot za foribo. E hotálla mor bái ókkol, ittifakor rosir mazé aái zaigói. Edilla Allar hókum zedún asé, inore manibálla toiyar gorí. Edilla añára onora, e ziín añára dóri boi táikki híin loi fori boi no táikkum, bura jinis híin eri di félai, bála ham loi fori boi zaigói, Allah wala zedún ham asé híin gorí boi zaigói, tóile añára cánti faiyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video ma biyadi buli maf gorí diba bái ókkol, bout din bade video loi aiccí. Video no aite beci deri ór. Onorar muhabbotor zoriya ar ekbar agiye next time mazé Allah toufik dile aiccum. Fottí uggwá bái.